Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün slime eğlencesi yapacağız. Ben bir slime yaptım. Açılıyor. Bununla oynayacağız. Bütün gün oynayacağız. Siz de bunu şahitlik edeceksiniz. Nasıl yaptığımı YouTube kanalında görebilirsiniz. Benim de slime'ım var. Kocaman bir slime oldu. Ve 2 paket Ay. Faber-Castell'in sıvı şeffaf yapıştırıcısı. Zıplıyor çok güzel arkadaşlar. Bakın. Ayça dış kapıyı kapat çabuk açık. Ay. Fare gider eve. Evet arkadaşlar, slime eğlencesine devam. Ay. Elim kirlendi ya. Arkadaşlar bu normalde daha çok açılıyordu. Niye böyle yapıyor anlamadım. Şöyle bir top yapayım. Yere koyayım. Şöyle. Kamerayı ayarlayamadım. Evet. Şöyle top yapayım. Çok kötü ses çıkartıyor. Ve arkadaşlar beklediğiniz ana geldik. Ben de oturabilir miyim? Evet. Ay yapışacak. Çok güzel. Çok güzel bir hissiyatı var. Arkadaşlar şimdi bunu açtık ya. İçini böyle açacağız. Abla onu sil mi koydun sen? Hayır koymadım sim. Ama kalem mürekkebi koydum. Bakın arkadaşlar açıldı. Ortasını görüyorsunuz. Ay çöp girdi. Mavi kalemimin arkasını açarken bıraktığım çöp. Aslında lacivert kalemim vardı. Nedense bilmiyorum. Mürekkebini suya saldım, mor oldu. Normalde su da laciverte dönüştü ama ben az koyduğum için buna şeffaf. Güzel bir mor elde ettik. Evet, Arkadaşlar bizim de. Ayça'nınkini de açayım. Şöyle açılıyor. Abla dur. Açılmadı bu. Kap- Biraz daha yukarı gidelim. Benim arkadaşlar. Ben buna bir parça alacağım. Evet şu küçük parçayı alacağım. Şu. Parmaklarımıza parça parça geliyor. Bu çok sinir bozucu bir şey. Ama normalde hissiyatı çok güzel. İlk defa borakslı slime yaptım arkadaşlar. Önce Arkadaşlar çok güzel zıplıyor bu. Zıpladı bakın arkadaşlar. beni arkadan görüyorsunuz ki. Bakın arkadaşlar çok güzel zıplıyor. Hiç şey yapmadım. Abla zıplıyor benimki. Tamam. Ya koptu. Arkadaşlar bakınız. Bak beni görüyorsun. Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba beni görüyorsunuz. Çok açıldı. İlk defa bu kadar açıldığını gördüm slime'ımın. Abla çok. Şimdi bunun hepsini açacağım öyle. Oha. Hepsini aldım. Abla ben de hepsini almak istiyorum. Ama bekle. O senin. Bu benim. Ama ben Ama istersen daha çok verebilirim. daha çok. Bana bu kadar yeterli. Avucumda olursun yeter. Şimdi bunu top haline getirdim. Şöyle köfte gibi. Aşağıda bastırdım. Ve yavaş yavaş her tarafını açacağım. Abla dönüş başladı. Merhaba. Şimdi bunu yere koyup tekrar şöyle açacağım. Çok güzel açıldı. Bir defa böyle çok büyük açılan bir slime yaptım. Ve ilk defa gerçek slime yaptım. Normalde bir kere yapmıştım. O arkadaşımda kaldı. Sonra kurumuş dedi bana. Ama bu benim slime. Benim ya. Aha çok güzel zıplıyor. Acaba çok güzel zıplıyor. Arkadaşlar bakın ayıma. O senin mi? Aha benim. Kim vardı?
Annem gitmiştik ya Ayla teyzeye. Ayla teyze, Melisa abla mı verdi? Hayır ben kendim aldım. Sıram. Tekrar açacağım. Sıram eğlencesine devam. Devam Ayça. İşte yapışmayan bir silah. Evet, yapışmıyor ama çok dokundurduğunuz zaman parça oluyor ve parmaklarınıza o leke gibi yapışıyor. O sorun. Ama arkadaşlar oldu. Ha! Merhaba arkadaşlar. Merhaba. İkiniz de görüyorsunuz. Hoppa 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 hoppa. Merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz beni. Aa, parmağıma işte kalıntı yapıştı. Bu çok kötü bir şey. Kalıntı yapışması. Al. Çok kötü. Sağ ol Ayça'cığım. Basket attım. Ben de basket atacağım. Hadi abla basket oynayalım. Hayır. Ama o kızın ablası var ya. O kızın ablası Ayça biz onlar gibi değiliz. Ama yine de basket atalım. Du. At. Patlat. Yapma, patlamasın. Ay. Ya koluma bile yapışmış. Bu nedir? Aa. Arkadaşlar bunu görmeniz lazım. Havada kaldı. Abla benimkime de öyle yap. Ama Ayça ben de bilmiyordum ki havada kalacağını. Bak havada kalmadı. Yapma. Oha. Hoppa. Şimdi bunu gömlek gibi katlayacağız. Ve tekrar. Am. Çok fena. Arkadaşlar benimkini Bakın. de görmüşsünüz. Benimki de zıplıyor. İkimizinki de. Ezra oradaki havluyu getir. Oraya mı konur o? Ayça gördü. Anne bizim elimiz kirlenmesin diye havlu buraya konacağım. Arkadaşlar. Annem havluyu istedi. Evet, mürekkep. Ama anne elimiz kirlenmesin diye havlu Tamam Ayça hadi getirdim. koy. Koy yerine Ayça. Hadi banyoya götür onu. Ama elimiz kirlenmesin diye koydum buraya. Olsun Ayça, elimiz iyice kirlense sonra temizleriz. Olur mu? Sonra götür. da burada kal. Tamam. Geliyorum anne. Daha çok büyük. Normalde bir slime'ımız bu kadar. Çok zıplıyor ya. Çok zıplıyor. Şimdi bunun bir kısmını Ayça'ya verelim. O kalsın. Abla koymadım banyoya. Annem biraz daha. Birazcık. Arkadaşlar. Şimdi tekrar açacağım. Tam görmemişsinizdir. Merhaba arkadaş. Bakın arkadaşlar. Ayça bekle, ben de yapacağım. Şimdi zaten görüyorlar. Ayça. Sen benimkini engelliyorsun ama bak. Bakınız arkadaşlar. Ama benimkini görmüyorlar. Gel şöyle yapalım. Bak seninkine görsünler, benimkini. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ayça. Benimki çok güzel zıplıyor. Ah! Ay kahramanın üstüne geldi ya. Çok güzel. Ben bütün gün bununla oynayabilirim ya. Ben de ya. Ben de. Bunu saklayacak iyi bir kap bulmanız gerek arkadaşlar. Benim bunu saklayacağım tek kap Canavar. benim saklayacağım kap tapır olabilir Ayça. Ya da elinde tüm gün oynayacaksınız, kurutmayacaksınız. Çözüm yolu. Soğuk. Arkadaşlar ben bunu nasıl yaptım? 2 tane Faber-Castell şeffaf sıvı yapıştırıcı. Ya, Abla bir de sabote pembe ettim. ekledim pembe. Hayır, pembe değil, mor. Arkadaşlar ondan sonra onu iyice suyla homojen kıvama getirdim. Aynı miktarda su koydum. Ondan sonra ben başka bir suyla
o homojen kıvama getirdiğimiz sudan arkadaşlar. arta kalanları lacivert bir kalemim vardı benim. Şu renkli aynı. Lacivert bir kalemim vardı. O kalemin içindeki o kalemin içindeki mürekkebi çıkarttım. Suyun içine koydum. Lacivert bir kıvam var. Lacivert bir renk verdi. Ama ben bundan az koyduğum için morumsu oldu. Mor oldu daha doğrusu. Direkt mor oldu. Hem şeffaf bir mor oldu. Çok iyi. Şeffaf bir mor oldu. Çok güzel. Hazır slime'lar arkadaşlar zıplamıyor. Açılmıyor. Benim bildiğim hazır slime'lar böyle sıkılabiliyor. Benimki de sıkabiliyor. Ama açılmıyor arkadaşlar. Benimki gibi çok uzun açılmıyor. Mesela böyle açılmaz. Şöyle. Arkadaşlar ben donut sonra sesleyip geliyorum. Tom'u izleyecekmiş arkadaşlar. Biz de bol zaman buluruz. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like, yorum atmayı unutmayın. En önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ve hoşça kalın diyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abla ne aşkı? Açıyoruz. Evet arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Ayıcıkla. Hoşça kalın. Hadi ayıcıkla kız. Hoşça kalın.